Bismillahirrahmanirrahim. Wa man utawi sapani wong ku alima lamun ngerti sapa man anal umura ing temesune pira-pira perkara melarat sugih waras loro lanang wedok ngalim bodho mati urip barang siapa, dan itu mesti kehidupan romantika kehidupan ngoten. Ana wong urip ya mesti kudu gelem mati aja njaluk urip kok. Nah, kalau ada orang sehat ya harus ada orang sakit. Jangan mimpi orang sakit hilang dari dunia. Karena kalau orang itu sakit hilang dari dunia, ini kiamat punah. Kenapa? Kalau tidak ada orang sakit ya rumah sakit kosong. Perawat ya kosong, gak laku. Dokter gak laku. Mulai itu sekolah kedokteran, sekolah perawatan barang yang prai kabeh niku. Terus obat-obatan gak laku. Obat-obatan gak laku dia ngambil kencurnya, ngambil kunyir, ngambil apuloko barang itu gak kayu. Akhirnya prai kabeh gitu lho. Mulanya jangan sekali-kali sampai hilang. Atau corona ini apa entek gak iso entek ngono. Wong virus pilek sampai kebiyen ya enek wae. Yang pilek ku kebiyen apa gak enek ngoten lho nah. Iku yo virus. Asal kok kan pilek gak enek kucing ae ora tau ane pilek ya. Nah, makanya ya terus belum pakai ya ben kita enggak patur usah sing penting ya kita jaga ora kenean ngoten mawon. Artinya kenean itu sudah romantika kehidupan sudah pasti ono sing urip ono sing lara. Nah, dalam hal ini di dalam menghadapi ini ada 3 pendapat dari satu golongan ulama Basrah. Nah, ulama Basrah niku jarine sing kuat-kuat wis ora usah ngleken wis nang pangeran. Zikir nang pangeran, cinta nang pangeran. Ben ditanggulangi pangeran. Kedua golongan ulama Syam bahwa orang yang ngurusi corona dengan membawa masker, APD dan sebagainya itu orang yang keyakinannya kurang, tawakalnya kurang. Itu menurut ahli Syam. Nah, apakah semuanya ini benar? Ora bener kabeh. Nah, menurut wong sing ahli ilmu, sing mentahqiqkan ilmu dengan masalah dengan dalilnya, apa yang dilakukan oleh Basrah yang dikatakan oleh Syam itu gak benar. Kenapa? Karena tidak bisa orang itu pakai APD, masker itu mengurangi keimanan, tidak bisa. Tidak bisa mengurangi keimanan karena Allah Ta'ala merintahkan kita untuk membawa pedang. Bagaimana tidak? Rasulullah itu renek wong sing tawakali ngungkuli Rasulillah. Sementara Kanjeng Nabi Muhammad niku nggih nggawa pedang, nggawa perisai, tameng, ya ngumpulke tentara. Terus nggawa gawe parit. Lha apa itu Kanjeng Nabi kurang tawakal? Ya wis tawakal, kumah. Tawakal niku urusan hati, sedangkan niku urusane lahir. Nah, bagaimana? Ya tetap hati kita ora usah ngleken, mbak yakin sing gawe lara sing gawe waras Gusti Allah, tapi dalam lahirnya kita tetap yo gawe pencegahan, gawe protokol kesehatan, ngoten lho. Nah, kan mawon atine. Jadi kita
urusan APD, urusan masker, niku urusan kasar, urusan jopo, tawakal urusan jero, jangan diampur-aduk ngoten. Delok nek fokus nek kok nang corona ada pilek biyen. Man alima anal umur biadillah, orang yang mengetahui bahwa segala sesuatu di tangan Allah. Wa minha lan iku tetep sing saking umur biadillah mau te perkara yukawiluhu kang nandami sapa wong ing iman minal qiyami nyatane jumeneng bi khidmatil maula kelawan ladeni Gusti Allah injamaah mongko dadi kumpul apa kalbu atine man ale ngatasi Allah bitawakul kan pasrah alaihi ngatasi Allah ai tawakalat kesih pasrah sapa man ale ngatasi Allah fitaisiri amrihi ing dalem dan mudahakeni dan gampangakeni perkara iman watas ilima lan den gampangakeni perkara yukor bukan marakan apa ing Allah ikan marakan apa iman ila hadrati maring ngarsane Allah. Fa inna zalika mangko temen taisiru amri wa tasir mayukaribu iku layakun ora ono apa taisir lan tasir ila minhu amin sang Allah subhanahu wa taala. Li anal umura ora temen pira-pira perkara kulo haskapane umur iku biadi kelawan tangane Gusti Allah. Walaisa lan ora ana iku lil abdi apa madkhalun kon manjing biya ing dalem umur. Yes. Ini season yang kedua dari yang pertama. Kalau season yang pertama season syariat. Ini ku anaman aikona anallaha yatlubuhu lil qiyam bil khidmati sadaqut talabi ilaihi. Bagi orang yang yakin bahwa Allah Ta'ala telah mencari kita, menuntut kita untuk khidmah, untuk menjadi pelayan kepada Allah, untuk melayani kepada Allah, maka kalau kita tahu akan dijadikan pelayannya Allah akan mempeng berusaha semaksimal mungkin nyedek nang pangeran ben dadi pelayan. Iki makom syariat ben mempeng. Yang kedua, kamu tidak bisa mempeng. Kamu tidak bisa mendekat, kamu tidak bisa menjadi pelayan. Semuanya itu di tangan Allah. Kamu tidak bisa untuk menjadikan dirimu mempeng nang pangeran. Tidak bisa menjadikan dirimu niku jauh nang pangeran, deket nang Gusti Allah. Nah, siapa yang tahu bahwa semua perkara itu di tangan Allah, di antaranya bisa menjadi khadime Gusti Allah, bisa menjadi pelayane Gusti Allah, niki urusane Gusti Allah dhewe. Sampai ingin menjadi orang solih gak iso, le ora di keutamaan kayak fadl, kalau tidak ada karena fadlnya Allah gak bisa. Ingin anaknya jadi wong alim murah iso, itu urusannya fadlnya pangeran. Ingin anaknya menjadi wong soleh, pinter ngaji ora iso. Kenapa? Al umur biyadillah. Semuanya di tangan Allah yang dimayasa wa yakum mayurid. Allah memberi ketentuan yang dikehendaki apapun. Menginginkan bahwa
Kancaku ndang rabiya kabeh ora iso kowe. Ora iso. Wong niku wis oke. Nah, itu biadilah. Kalau sudah tahu semuanya itu biadilah injama'a qalbuhu bitawakul wis pasrah nang pengiran. Dirabekno ya berangkat, gak dirabekno ya menang. Diparingi ibadah ya alhamdulillah. Kalau tidak ya mungkin ya innalillah kenapa kita nggak dikasih, mungkin ada salah ngoten mawon. Tawakal alih. Makanya ketika kita tahu semacam itu pasrah nang Gusti Allah untuk dimudahkan segala perkara-perkara yang bisa mendekatkan diri kepada Allah. Kenapa? Fa inna zalika la yakunu illa minhu. Kita enggak bisa mendekatkan diri kepada Allah kecuali dari Allah sendiri. Li'annal umura kullaha biyadihi, karena segala sesuatu di tangan Allah. Laisa lil abdi madkhalun fiha, manusia sudah tidak ada campur tangan sama sekali. Fal qismul awal wa qaul sadaqat talab ilaihi iku qiyamun jumeneni bi muqtada syariah wasani dekaping bindu aikonul umur biyadillah wa annahu yang bagi apa tawakkal ing ngatasi Allah iku qiyamun bi hakil hakikah. Nah, ini harus jalan bersama. Untuk lahirnya kita harus siap-siap menjadi khadimnya Allah, saja pelayannya Allah, melakukan perintah. Dalam batinnya jangan merasa bisa melakoni perintah, menjauhi cegah, tapi semuanya itu karena tangan Allah. Ini ada kaitannya dengan pelajaran yang dulu, asyhadaka qabla ayyastasidaka, di mana kita sebelum sebelum kita diperintahkan untuk ibadah, untuk mendekatkan diri kepada Allah, untuk melakukan perintah, menjauhi cegah. Ini sebenarnya sudah dipasang kaset pada waktu zaman Azali dulu, yang diwujudkan mulai wujudnya pada waktu jadi di dalam alamul arwah. Nah, makanya siapa yang akan jadi ngalim itu sudah dipasang kasete, sing dadi wong bodho ya dipasang kasete, dadi wong pinter dipasang kasete, dadi wong melarat ya dipasang kasete, dan lain sebagainya. Ini urusan hakikat. Dan kemarin sudah didahulukan bukti kalau dipasang kasete, dan orang-orang yang bisa sampai pada alamul arwah akan bisa melihat, akan bisa tahu. Makanya Kanjeng Nabi sudah kirim salam datang Uwais Al-Qarani melalui Sayyidina Umar, padahal Uwais Al-Qarani belum lahir. Wis ngerti, wis ketok. Nah, rohnya Imam Ghazali sudah disuruh bertemu dengan Nabi Musa, padahal Imam Ghazali kan Imam Ghazali ayahnya saja belum pacaran nih, belum enak nih. Belum ada, tapi dalam arwah sudah bisa. Dan Kanjeng Nabi ketika dalam alam arwah telah mengerti di antaranya ada seorang laki-laki yang gagah pemberani di dalam perang. Melebu dalam barisan perang ini wes orang kafir gerimpang kabeh. Sampai sahabat heran kok wong iso pendeli kaya ngono lho. Sama dengan Kanjeng Nabi dawuh wa finnar. Wong kuwi neraka. Betapa kagetnya perang membela agama Islam kau pendel kayak ngono kok Kanjeng Nabi dawuh wa finnar. Salah. Kanjeng Nabi sudah tahu. Makanya kita tidak perlu memandang orang itu dengan bagus dan tidaknya karena lahir. Jangan pakai, apalagi pakaiannya, jangan. Akhirnya diteliti dengan sahabat. Betulkah apa yang dikatakan Muhammad? Ternyata dalam satu hari dia itu tertumbak. Gak mati-mati itu akhirnya bunuh diri. Final. Lho niku lho.
sudah tahu, semuanya tahu. Kenapa? Karena sudah dipasang. Nah, kalau seperti ini maka kita jadi orang yang zikir, ibadah, sholat, ngaji dan itu hanya syukur nang Gusti Allah. Jangan merasa ini karena kekuatan kita, karena kemampuan kita, karena kehebatan kita, kesadaran kita, bukan. Ini semuanya karena fadlnya Allah yang dulu wis dipasang. Tapi itu urusan hakikat, betul ya? Dalam urusan syariat ya kita tahu diperintahkan dulu ya. Ini nggak bisa dipisahkan antara luar dan dalam itu. Lah dalam menghadapi corona kan juga gitu. Padha karo ngarepno ngadepi setan. Kita tahu sing al-mudil wallah. Sing mudi ya Gusti Allah, sing akeh hidayah al-hadi ya Gusti Allah, sing dai kesasar ya Gusti Allah. Mayadillahu wala mudhillalah wa mayudlil wala hadiyalah. Kalau oleh Allah disasarkan tidak ada yang memberi petunjuk, kalau oleh Allah diberi petunjuk tidak ada yang menyasarkan. Setan lipat piroi gak iso. Tapi tetap kita harus suruh menjauhi setan. Karena inna syaitan aduun mubin. Ngoten lho. Kita bukan berarti mengatakan setan bisa menyesatkan, enggak, tapi Gusti Allah merintahkan kita untuk ngedoi takhiduhu aduwa, inna syaitan lakmadu mubin wa takhiduhu aduwa, jadikan pemusuhanmu. Corona gak bisa mengakibatkan matinya orang, gak bisa mengakibatkan sakitnya orang. Kenapa? Al-mumrid wallah, al-muhyi wallah, al-mumit yang mateni ya Gusti Allah, an-nafi wallah, ad-dar Gusti Allah. Itu dalam batin kita gak ada urusan corona, tapi dalam lahir tetap kita harus waspada. Karena apa? Wa'idul data. Cari sono alat-alat perang. Wal yakhudhu khil wal yakhudhu aslihatahum wahid au wahid rahum. Juku pedangmu, jukun pedangmu dan jukun alat perangmu. Juku akhir rahum, juku perisaimu. Ati gaya tameng yo gawe pedang kanggo ngantem, terus kita yo gawe tameng biar selamat. Tapi kita tahu an-nafi wallah, ad-dar wallah. Lagi apa? Syariat ngoten mawon, nah. Kamu sholat kenapa? Perintah Gusti Allah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Tapi bukan berarti sholat film busur ora urusan swarga neraka wis enek. Sebenarnya kita nggak usah mikirin neraka lan surga, sementing ae nglakoni perintah ngono to lho. Masalah ngoten penak niki kedua-duanya. Lah nih untuk memperibadah itu urusan syariah, untuk man alima annal umur biadillah in jama'a qalbuhu niku adalah yang bagi takul alai iku kiamun jumenengi al haqiqah. Fa qauluhu mangkau tawi dawe demusane rupane alaihi iku tanaza'a. Rebutan fi dalam qaulu apa kulun minal fi'li wal masdar. Minal fi'li wal masdar niku lho. In jama'a qalbuhu in jama'a bitawakkuli alaihi. Ini in jama'a kan iki matane kan ngoten sadurunge ne syarah ini in jama'a bitawakkuli alaihi. Alaihi niku makmule in jama'a karo makmule tawakal. Ngene. Tanazuk niku ana amil loro ngadepi makmul siji ngene lho nene. In amilani tado ya fi'lun amal qablul wal waqiti min huma amal ngene. Wasani aula inta ali basrah wa karo asal gairuhum dasrah. Mengkane sing dikai amalan sing nomor loro, sing pertama wa amilil muhmala fi dhamiri ma tanasahu dikai karo kiai syarah dikai
injama'a qalbuhu alaihi kaya amal ngenten itu ya. Kayak amalan dhewe dikira-kirakno. Iki urusan aku niku sing gak ngerti aku ya wis ngopo to iki. Jadi jenenge amil tanas, tarkipan tanazuk ngeten niku. Apa tanazuk ana amil loro ngadepi makmul siji harus dikasih pengamalan salah satunya. Lek menurut Ali Basroh niku sing awal, menurut Kufah sing sani mungkin lho pasane aula indah Ali Basroh, menurut Ali Basroh sing kaya amalan sing nomor loro, lek menurut Kufah sing kaya amalan sing awal. Sing dikai amalan ganti kaya ana domire ae. Cara gampangan ya ana wong loro nglamar, nangge sing dilamar siji ya trimon salah siji, sing trimo sing menurut Basroh ya sing nomor loro. Nah, sing Kufah ya sing awal. Lah sing gak kok trimo kek ana dulure ae ngono ya. Wa inna kulan temen wa innahu bikasri hamzah atfun ala anal bidayah wa fathiyah atfan ala anal umur ila akhirih. Innahu diwaca kasrah kayak bidayah dan diwaca fathah atfan ala umur berarti man alima annahu ngoten diwaca annahu karena sadar masar. Lek diwaca innahu diatofno tapi untuk menjadi bidayah niku kawitan ala annal bidayati lah kawitan niku dikengken napa niku maca kasroh bahasa inna talisa di masari masadhawa bisiwa zakasiri faksir fil tidak obat istilah ini kawitan modon kasroh inna tapi lah isa dan masa pasar tak toko lagi anal umur ya ana ngeleng niki nang urusan bahkan moco inna bu ana itu dalam ya kok moco inna hu termasuk gawe bidaya gawe kawitan kalau ana ya digawe atau alal umur dari sadar masar ngoten ta ana ulam krana temen sune kelakuan iku la bucara kono ora libina ya ta wujudi maring bangun iki diwujud ai lama benyun gua lamu alma benyun gua hadal wujud lama belum yektine utai perkara kang den bangun wa kang utai mabni ku hadal wujud antan labudal ya zali bina ya hadal wujud antan hadima yen to dadi roboh apa daimu pira-pira cagake hadal wujud ay arkanuhu pasubya maka disipaken apa wujud bikasrin kelawan kedaton laukan iku tetep ketika sun arkanun waya iku tahyilun badek tahyiliyah wa an naslubah wa an tuslabah karo imuhu lan yen den dedel apa karo imuhu pira-pira kamulyaane hadal wujud enafa isuhu wa maya izu minhu wama ya izulan ora wama ya izulan ora mulya minhu saking nikul hadal wujud
wa ma ya'izu minhu wal qasdu wa antus labalan yanto dan ilangi apa karo imu pira-pira mulyani hadzal maujud wa malan perkara ya'izu kang mulya apa mamin ku saking hadzal maujud wal qasdu tapi perkara kang den seca min ku saking biasa lan iki dawuh iku tasalubuhu ndadale murid amasen perkara yakudu kang kota poma ing murid fi halisuluki ing dalem tingkah ngambai murid min hududi saking bagiane murid wasawati lan sahwate murid li ana karo muslim murid iku zalima dalam mari kang bisa murid anak dunya iku rata dumu li ahadin bala buta balik ora kena ora antas sing antasale ento ilang ing sira apa dunya sing akad ayat salah to ing sira sapa sing akad anu saking dunya wala batakinin bahkan wakulu mau te saben-saben perkara bakal tema iku atin teko bakal teko iku ribun parek lam yak tabit mongko ora kepingin sapa murid bima kan perkara yakunu kang ana apa yakunu kang ana apa ma'alu amrihi akhire perkarane murid iku ilah zalika maring kono sawal wa yakun lan ana apa tibu nafsi bitarkihi wa yakun lan ana sapa murid iku tiban nafsi ikhlas bitarki lan ninggalaken mah dingeten sapa sing yakin nek diaturno nanti anal umur aiman alima siapa yang ngerti bahwa la budda li bina'i hadzal wujud antan hadi madaimuhu perkara sing wujud apapun saliyane Gusti Allah berarti wujud ana ing bumi niki baik itu pangkat kemuliaan kedigdayaan dan lain sebagainya itu pasti akan hancur. Pasti akan hancur. Nah, siapa saja yang yakin bahwa segala sesuatu sing enek ten dunya niki akan hancur, akan hilang, maka dia akan lek wong pancen wong duweni akal mestinya akan milih perkara yang tetap bungah dengan perkara yang tetap dan mampu meninggalkan ikhlas meninggalkan perkara yang tidak tetap mestinya ngoten. Nah, mulane dawuh niki sengaja disampaikan oleh Kiai Musonef agar supaya kita niku ikhlas kehilangan dan tidak mengharapkan masalah khuzuduhu bagian kita, bagian nafsu kita dan syahwat kita. Karena kalau kita tahu dunia tidak akan langgeng kepada siapapun, pasti kita hilang dari dunia atau dunia hilang dari kita walaupun entah berapa tahun saja. Padahal setiap perkara yang akan terjadi pasti hilang. Maka kita nggak akan kepingin dengan apa yang kita harapkan, tidak susah dengan apa yang hilang dari kita, mesti ngoten. Nah, berarti bagaimana? Ya sudahlah, lakukan apa yang menjadi hubungan karo Gusti Allah dan yakinlah semuanya itu yang menentukan adalah Allah. Pun al-akil mangkana bima wa'ako. Al-Fatihah.